וואס זיי האבן א קליינע מיידעלע פון פינף זעקס יאר וואס איז געגאנגען אין בית הספר, און דארטן א בית ספר וואס איז ניט קיין דתי אין ארץ הקודש, און דארט איז געקומען א צווייטע מיידעלע און האט דערציילט אז ס'איז דא אזא מין ענין און אזא מין מצוה פון הדלקת נרות שבת קודש. און אף על פי וואס זי, די וואס האט איר דערציילט איז נאך פאר בת מצוה, על אחת כמה וכמה די צו וועמען זי האט עס דערציילט וואס זיי זיינען נאך פינף זעקס יאר אדער נאך יונגער, אף על פי כן קענען זיי אויכעט מצד ענין חינוך מצד שליחותו של הקדוש ברוך הוא מקיים זיין אט א די מצוה. און זאגן אט א די און די ברכה, און אויב זיי ווילן געבן נאך א פרוטה לצדקה, און דורך דעם וועט זי אריינפירן דעם ענין פון די מצוה און אריינפירן דעם טאג פון שבת. און בשעת זי איז געקומען אהיים און האט עס דערציילט דער מוטער, האט די מוטער געזאגט, זי ווייסט ניט פון דער גאנצער זאך, זי איז אויסגעוואקסן אין א מקום וואס איז געווען תינוקות שנשבו וכו' בינו עכו"ם האט ניט געוואוסט פון דער גאנצער זאך, און ווי איז דאס געהערט געווארן אז די עקרת הבית, די מוטער, וועט עס ניט טאן, און די קליינע מיידעלע וועט איר לערנען איינפירן נייע סדרים אין הויז, כדרך פון קטנים וקטנות, ווי זאגט אין חסידות אז תיכף ומיד ווערט ער אויפגערעגט. און ס'איז גאר ניט שייכות צו זאגן אן קיינע הגבלות האט זי אנגעהויבן וויינען. און האט זי געבעטן וואס הארט דאס דער מוטער, זי בעט ביי איר קיין זאך ניט מער ניט ווי דער רשיון אז זי זאל קאנען, כ'ווייס ס'איז געווען דאנערשטאג צו פרייטאג צו מיטוואך, אז זי זאל דאס קאנען טון. און זי מ'האט איר געגעבן א לייכטער און זי ווייסט די ברכה און דארט איז זיך. קיין זאך ניט וואס מען דארף זיך לערנען די שפראך, דאס איז דאך דארטן די זייער שפראך מקטנותם, און אנגעשריען בכל הענינים, און בשעת זי האט געמאכט א גוואלד און מיט בכיות, האט די מוטער געזאגט אז זאל זי אויפהערן וויינען און טון וואס זי וויל, און זאל זי איר לאזן צורו. איז זי געווארן בשמחה גדולה ביותר. מ'האט איר אנגעזאגט ווען די צייט איז אויף צו אנצינדן די נרות שבת קודש, און זי האט געהאט אן אייגענע לייכטער מיט אן אייגענע ליכטל און אליין אנגעצונדן און געמאכט אליין די ברכה, איז זי גאר געווען ביי זיך לעילא ולעילא. און דערנאך האט מען זיך איר אנגעזאגט אז שבת טאר מען דאס ניט רירן און ניט פירן און ניט שאקלען וכו', איז זי ארומגעגאנגען און האט אנגעזאגט די גאנצע הויז אז מען זאל ניט טשעפען די ליכט און מען זאל ניט בלאזן אויף דער ליכט, האט אוועקגעשטעלט די ליכטל אויפן ארט אויפן שולחן וואו מען האט געגעסן וכו' וכו'. אז די מוטער און די פאטער, די ברידער, כ'ווייס זי האט מסתמא ברידער, שוועסטער וכו' האבן דערזען אז ס'איז ניט קיין גוואלד, איז אויף שבת אויף דעם פרייטאג לאחר זה האט מען איר געלאזט אנצינדן אן קיינע שטורעמס, אבער מיט די זעלבע פייערליכקייט, מיט די זעלבע הארציגקייט ביי איר, און דאס אויכעט משפיע געווען אויף שאר בני הבית. אז ס'איז דורכגעגאנגען אפאר שבתים, האט מען אויפגעהערט אנשטעלן דעם טעלעוויזשן כל זמן די ליכט האט געברענט. פלעגט זאגן מאי האי, כ'ווייס נישט צו די מוטער געפרעגט ביים פאטער צו דער פאטער ביים מוטער, און געזאגט אז עס עפעס האט עפעס קיין ארט נישט אז די קליינע מיידעלע גייט ארום און זינגט אז דאס איז א הייליגער שבת און דער ליכט ברענט נאך, איז כל זמן די ליכט ברענט אויפן טיש קען ער ביי זיך נישט פועל'ן אנשטעלן די טעלעוויזשן. דערנאך איז געווען א טעלעפאן זענען געגאנגען ענטפערן דעם טעלעפאן. דערנאך האט די מוטער עפעס אנגעהויבן קוקן אז ס'זעט עפעס אויס מאדנע, מ'גייט אריין א שכנ'טע צו א שכן צו א פריינדינע, זעט זי אז ס'ברענט איין ליכטל, און די קליינע טאכטער אירע איז מלא שמחה וואס זי האט אנגעצונדן א שבת'דיגע ליכט און טענה'ט אז דאס איז א נר קדוש ויום קדוש וכו'. און זי גייט ארום אין א וואכעדיגע קלייד און ס'איז האט עפעס קיין ארט נישט. האט זי זיך מיישב געווען יהי מה זי וועט אויכעט אנהויבן צינדן ליכט. אז זי האט אנגעהויבן צינדן ליכט האט זי דערנאך ביי זיך נישט געקאנט פועל'ן זי זאל גיין צו דעם פליטה צו דעם אויוון. אנצינדן דעם פייער, אז זי האט ערשט אנגעצונדן א נר של שבת קודש און האט געזאגט א ברכה אז דאס איז שבת קודש, און וואס הייסט נאך דערויף וועט זי גיין ארויסנעמען די וועטשערע און דערביי אנלעשן צי אנצינדן צי פארלעשן וכו'. מען קען זיך אבער ניט עסן סתם אזוי קאלטע, האט מען אנגעהויבן מאכן טשולנט. אז מען האט אנגעהויבן מאכן טשולנט האט עס שוין געהאט א ווירקונג אויף מארגנדיגע סעודה אויכעט. דערנאך איז דורכגעגאנגען ווי גערעדט פריער, איצטער קען מען דערציילן דעם גאנצן סיפור, דערפאר וואס זיי זיינען שוין אין דער דרגה פון בעלי תשובה. פון וואס האט זיך דאס גענומען? פון א נר של שבת וואס האט אנגעצונדן מצד דערויף טאקע מצד חינוך, איז דערפון ארויס ניט נאר דער חינוך פון דער קליינע מיידעלע אז בשעת זי וועט ווערן א בת מצוה וועט זי מקיים זיין די מצוה בשלימותה, נאר דורך דערויף האט זי מחנך געווען די גאנצע הויז.